Oku'e rupive ajokuái pene rendápe, mborayhu tory vy'ápe kóva ko purahéi. Lapi mbyky'i ohai ha ohejáma kuatiáre, oiko hag̃ua mandu'ápe upépe nde rerami. Che mbovy'aiterei llamada ha umi mensaje, ñane ñe'ẽ joparápe oúramo avy'ave. Ape ha pégui og̃uahẽ chéve la pende pedido, Alcides Flaminio oheka pya'e pya'e. Maymávape ajerure pehayhúke ñande polka ha purahéi ambuéva ñamboykemie hag̃ua. Aipota che disculpa oimérõ ndogustaimíva, che rehe oñe'ẽ reíva oñekalmánte hag̃ua. Péicha che posaluda che oyente maymaitéva, kuñáva ha kuimba'éva kakuaa ha'e mitã. Che programa rayhuha aguyje peẽmekuéra, folklorista añetetéva ha umi che potyvõha. Con este lápiz y esta hoja hago esta trova ndéve g̃uarã, Reina querida encantadora roipotaitéva che mba'erã. Seré muy feliz estando a tu lado toiko comentario che ha nde rehe, to'e toje'e bueno enamorado péicha abrazado jaikóre ñande. To'e toje'e bueno enamorado péicha abrazado jaikóre ñande. Sigo escribiendo a ti, reinita, joya divina de mi soñar. Quisiera estar contigo algún día, toda ko che vida toikuaa. Seré muy feliz estando a tu lado, toiko comentario che ha nde rehe, tove toje'e bueno enamorado, péicha abrazado jaikóre ñande. Tove toje'e bueno enamorado, péicha abrazado jaikóre ñande. Aha'arõta la ne mensaje igustomíva che reipype Ha jalehíntema la paraje jajotopa hag̃ua oñondive Ahechaséma la erérõ amo tal parte jajotopa No hay problema ndéve ha'érõ guardadoitéma pe opyta. Disimuladonte ere chéve voy de paseo tal hora. Ha che upéicharõ japilláma ñane encuentro oikotaha. Aha'arõta la ne mensaje igustokuénte. Cháke ani. Aha'arõta mensaje tono en silencio pe mamói. Jatajuhúntema celular-pe mba'épa nde ra'e reescribí. Ha jaborránte que enseguida ani upégui ojelee. Ha oiko ivaíva igustohágui ha ñambyasýntema upe rire. Nde inicial nde remoĩta reescribikuévo mensajerã. Ja apillátama che upépe mávapa hína ogueruka. Che añeha'ãta acontesta ñemihaitépe avei. Ñande joayhu tuichaitevéta ndojepillairõ che yvotymi. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos. Informal la jayayhu la llamaba y koimo'ãta acheite peve. Ñame'ẽ ojupe gusto oĩháicha ha la confianza tuicha tuichave. Ndahetái oime la ñandeichaguáva noñoquebrantáiva araka'eve. Ñakirirĩete oĩrõ ñañáva ñanembyaiséva oikórõ ñe'ẽ. Ko'ãva ha'e la joayhu añetéva ilehipyréicha oje'e jova. Ñanepondera umi gentekuéra oñesorprendéva opyta opensa. Ilehipyre ñande ko yvy ári ojojýva ári g̃uarã ñanase. Jajoayhu añete ajegotymi hi'ã jasegi péicha oñondive. Mba'e ajeno yma guivéma rohayhuetéva, che tavetéma añandu'ỹre che nderehe. Mba'ére oĩ porãpa ko che ajapóva, reaceptárõ péicha jaikóta oñondive. Mensaje'ípe ñemihaitépe jajoavisáta, mamo tokáta jajotopávo oñondive. Personalmente ñañe'ẽmívo aje querida, listo ja oĩma ha jamóntema upe rire. ndéve che rohayhúva. Che aceitana jayhu porãme jaiko hag̃ua. Jadisfrutávo oñondive joayhu iporãva. Jajotopáta ág̃a desnudo upeva'erã. Mensaje'ípe jajoavisáta ñemihaitépe. Personalmente ku ndotokáirõ jachatea. Pero aníke japillaka upe ambuépe. Jaborrapáke jaleepáre ani opilla. Maiteípa tenduhára Amanecer che Guaraní rendúva conduce cada Emilio día. Frutos, la voz del Péina folclore. posaludamíta. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 4 de la madrugada ha'e 18 minutos. Péicha romoñepyrũre rembiapo ko'ã ko árapegua rojokuái yvytúre purahéi rory porã pende reraitépe tapichakuéra maymaitéva. Karai kuña karai kuñataĩ mitãrusu mitã'i mitãkuña'ikuéra maymáva peiméva hína ko tetã Paraguái ryepýpe ha'e ambue tetã rehe avei. Ikatu hag̃uáicha peime hína tetia'épe ani hag̃ua ojapokói pende retére pire vai mba'e peichaháguitei. Ani hag̃ua avei peguereko lunero, lunero rory porã guei peguereko hag̃ua ko árape. Ha jepiveguáicha rohenduka peẽme kuri romoñepyrũkue ore rembiapo purahéi che mba'éva. Ñahendúkuri cinco purahéi. Tenonderãite maiteípa tenduhára. Mokõihápe ñahendúkuri Mi joya divina. Hapykuéri mbohapyhápe aha'arõta la ne mensaje. Irundyhápe katu ñahendúkuri Ilehipyre. Ha'e ipahaitépe katu mba'e ajeno rohayhuetéva. Purahéi ohendukáva ñandéve los auténticos cordilleranos Vargas Silva ahy'ojoyvýpe. Ha'e péicha romoñepyrũre rembiapo ko lunes rehegua. Ha'e ko'ág̃a amombe'umíta peẽme ore mbyryñe'ẽ papaha, upéi amombe'úta peẽme hína ore pytyvõharakuéra roha'arõ aja pene rembijerure, pene mensaje. Chendive pegueruka hag̃ua pe pene mensaje normal térã pene mensaje WhatsApp guive, osino katu che renoisérõ che renói hag̃ua avei ipype ipu'aja música. 0982 75 43 24. Ko'ápe che mba'apoirũ Flaminio-ndi katu pegueruka hag̃ua chupe pende audio 0981 81 81 03. Ha'e pehendu hag̃ua Facebook rupive kóa ko tembiapopy katu peike va'erã pe página Flaminio Frutos DJ Radio TV-pe osino peike Emilio Frutos La Voz del Folklore-pe. Ha'e pehendúta hína tapeime peimehágui penembyryñe'ẽ'i guive programación Amanecer Guaraní. Ha'ekuaa ko tembiapopy avei ñahendu hína YouTube guive. Ha'e orepytyvõ hína osẽ hag̃ua ko'ã ko ñe'ẽasãi pe Shop Lolo Veterinarias oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este pe guataha Fortín Toledo rembe'yetépe, isucursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che La Reina, Táva del Este Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei, Ha oguerekopaite hína pohã ha'e alimentokuéra mymbakuérape g̃uarã. Ha oimérõ nde tapicha che rendúva hína reipota ne maskotarã, upépe avei retopáta. Ne rymba'ípe g̃uarã katu oguerekopaite oga'i, ao, tupa, jaula ha accesoriokuéra opaiteichagua. Upépe avei ojejapo hína baño ha peluquería, ojapo ha'ekuéra retiro ha entrega a domicilio, michĩ ra'ymi pirapirérente voi. Ñangarekopýpe local central-pe oĩna ijaratee voi torypaitépe ñane amigo Julio César. Julio César Cáceres, tekove hory añetete ohayhúva ñane música paraguaya. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 88 33 61. Estudio Jurídico Integral katu Doctor Delio Fernández omenondéva, Penera'arõ Barrio Obrero Táva del Este peguataha Primero de Mayo rembe'yetépe, oavri iñoficina rokẽ las 6 pyharevéramo. Péa ikatu hag̃uáicha rehokuévo nde trabajohápe eg̃uahẽ eñomongeta hendive nde gustoitépe ha upéi ikatu jahehóma hag̃ua emba'apo tranquilamente. Eñe'ẽkuaa hendive sobre asuntos civiles, sucesiones, problema de tierra, disolución conyugal, divorcio umívare. Ojapo avei pe exclusión del cónyuges del hogar-pe ojekuaáva, asuntos penales, laborales, de la niñez y adolescencia, deber alimentario, violencia familiar ha upéi taha'e ha'éva problema tatuicha tuichaháicha avei. Doctor Delio osolucionambaitéta peẽme sapy'aitépe ha oimehaichaite, oime'aẽ akuota'i, hendive ndaipóri oĩhína problema. Imbyryñe'ẽ papaha katu 0973 504 382. Distribuidora GR katu ha'éinamo sarambihára kakuaa jaguerekóva ko Alto Paranáme. Oguereko ilocal barrio San José, Táva del Este-pe. Ha upépe oñatende hína ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei. Ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Ombohyru ha'ekuéra condimento-kuéra opaiteichagua, ombohyru avei hi'upyrãva en grano-va. Ha'éva hína pe chakumandáva, tifechãu, arroz, locro, locrillo ha upéi opaichagua en grano guive hi'upyrãva. Ombohyru avei ka'a, péa de 100, 200, 300, 400 gramos, 2 kilos ha'e 4 kilova. Ha'e producto de limpieza, péa katu hyakuã asy ambue hína ha'e hyjúi opaiteve iporãitemi avei ha ndahepýi. Ha upéi oguerekopaite opaiteichagua temikotevẽpy remoĩva'erã guive nde tapicha che hína ne despensa térã ne almacén rupi. Oimérõ embotuichavéta hína nde ñemuha renda, ỹrõ katu remohendaguepeguáta hína pe revendemi va'ekue kena ani nde resarái ejesurti hag̃ua distribuidora GR-gui. Upégui ejesurtírõ, hetaiteve pirapire hembýta ndéve ha nde ka'avoitevéta voi avei. Oguereko hína peteĩ vendedor oñembojáva pe cha ñemuha renda rupi ojapo pedido ha upévape nde ejapokuaa ne rembijerure con toda confianza. Pohã raity FIF katu ha'éina peteĩ farmacia natural nde kakuaapa jepéva, opytáva kilómetro 7 Monday Presidente Franco eguataha Mondaýgui 50 metromínte kuarahy reike gotyo lado. Upépe oĩmbaite hína la pohã natural ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva, oguerekopa avei péicha condimento-kuéra opaiteichagua. Oguereko hína oñembohyru ule'ípe ha'e suelto-va ikatu rejogua hína upéi revende jeyva'erã por kilo térã por arroba mba'e voi. Oĩmba hína upépe la ulekuéra, cartón-kuéra ha mba'e mbohyru hag̃ua ha upéi remboja hese ha jarehóma rembyaty pirapire barrioha rehe. Heta ganancia reguerekóta hína upégui egueraháramo revende jeyva'erã. Oguerekopa avei hína péicha jaravekuéra, pomadakuéra opaiteichagua, mba'asýpe g̃uarãva. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive, ka'aruete porã meve avei. Oxyservi, péva katu oxígeno iporã ha ivaratovéva renda hína tapichakuéra che rendúva, opyta hína Área Uno Táva del Este-pe, guatahakuéra Regimientos Tujutĩ ha'e Regimiento 13 Tujutĩ ha'e Los Lapachos rembe'yetépe. Oguerekopaite hína péicha oxígeno opaiteichagua. Oguereko hína pe hospitalháre ojepurúva avei industrial-va. Reipuru va'erã nde trabajohápe, oguereko hína avei pe pakova umíva remboaju hag̃ua. Matajuegokuéra umi oguerekopaite opaiteichagua medida, ha upéi katu oguereko avei hína mascarillakuéra, mamometrokuéra ha upéi opaichagua oxígeno pe ipurupýva guive. Ha ha'e jey nde tuichaitemi baratove hína ambue hendapeguágui. Oñangareko hína upépe 24 hora aja pukukue ñane amigo Emiliano Cáceres. Tekove hory añetetéva pende servíta hína iporãheichaite peñemboja peñemboja ha hora upépe oime'aĩa pyhare rei. Ha ikatu avei pehenói chupe hína mbyryñe'ẽ guive oime'aĩa ha horaiténte. 0985 672 654 guive. AD Automotores. Péva katu arrekomenda nde che angirũ oiméramo reipota hína nde autorã, nde camionetarã térã nde camión guasurã mba'e voi. Eñemboja hag̃ua pépe che angirũ. Pépe oĩ hína la mba'yruguata iporã ha'e ndahepýiva. Oime'ã conversación porã regueraháta hína upégui la nde autorã, nde mba'yruguatarã taha'e ha'évaichagua. Oguereko hína ipyahuetéva ojepurumbykymí va'ekue avei. Ha'e pene ra'arõ hína barrio Santa Ana, Táva del Este-pe, 150 metro mínte opyta hína super carretera-gui barrio Santa Ana ryepy otro lado. Pe colectivo rape yketépe opyta hína AD Automotores. Oguereko hína pe marca Mitsubishi, Nissan ha'e Toyota. Umi equipaoite tákeva retopáta upépe che angirũ ha'e ha'e jey nde cuotakuéra katu nde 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 ome'ẽháicha nde bolsillo. Baratoitemi hína. Ñangarekopýpe upépe oĩna ijaratee voi torypaitépe ñane amigo Atanasio Dávalos. Imbyryñe'ẽ papaha katu 0973 850 591. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana, segunda fracción, Táva del Este pe pene ra'arõ. Opyta hína ag̃uiete Capilla San Pedro-gui kuarahy reike gotyo. Pe colectivo rape yketépe oikuare'ẽ hína maymaitéva tekovekuérape ventaja ha buena atención oĩmbaiteha hína kuñakarai che rendúva ne remikotevẽ. Nde rogapýpe reipuru va'erã guive ñamindu'urãkuéra ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva, gas ipohýi porãva henyhẽtéva tembipurukuéra opaiteichagua. Artículos para regalo, perfume, desodorante-kuéra umía oguerekopaite, oguereko avei mitãkuérape g̃uarã juguete, útiles escolares ha imondepyrã. Ropa interior opavave tapichakuérape g̃uarãva, pýre g̃uarã zapatilla, champion, alpargata, pantufla-kuéra umía oguerekopaite. Chatita en oferta oĩ avei pépe kuñataĩ ha kuñakaraikuérape g̃uarãva. Oguerekopa avei hína la producto de limpieza Villa Bonita, ha'e ambue marca va, oguereko avei hína pe ka'a Villa Bonita, ha'e ka'a ipremio umía oĩmbaite pépe. Taguato resay, vino, cerveza, gaseosa, cigarrillo, golosina, golosinakuéra umía oĩmbaite. Ha upéi katu ejerure, ejerurea. Péango Ramos Generales voi hína ha'e hepýva añoiténte voíngo upépe la ndapetopamo'ãiva. Oñangareko hína ijarakueraite voi torypaitépe omomaitei iclientekuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones, jepínte ohenduka ñande ñande polka paraguaya igustokuete programación Amanecer Guaraníme oguereko avei local barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe. Ha'e ko'ág̃a péina ohenduka jeýtama ñande Panambi Producciones ñande polka paraguaya. Upearã ajeporekaimíta hína ápe oimérõ g̃uarã opáy opáyma lo mitã árape lunes voi hína hi'ái ho'ysã porã hína once grado ñane temperatura. Ipiro'y asy he'i jambái. Ha'e og̃uahẽma mensaje he'i, Hola, buenos días, quiero dedicar a mi hermano hoy por su cumpleaños. Él se llama Carlos de Ciudad del Este, la música, felicidades, si se puede, por favor, soy Estela. Heta vy'apave Carlos-pe g̃uarã. Hi'ára yvoty guahẽ rehe omomaitei chupe hína ipehẽngue Estela. Felicidades, Carlos. Terevy'aite terehasa porãite nde ára yvoty g̃uahẽ ára ha'e upéi opaite ára avei tereiko tesãivépe ñande Ru Guasu jehovasápe tapiaite. Felicidades jo'a jo'a ndéve g̃uarã. Ko'ág̃a péina rojokuáima purahéi nde reraitépe. Rodeseávo ndéve hína mil felicidades. Que los cumpla feliz, que los cumpla feliz en tu día dichoso, que los cumpla feliz. ¡Viva la Ikatuhára! ¡Viva! Felicidad en este día, que tu destino te brinde siempre felicidad, que un cielo hermoso de dicha eterna alegre siempre tu corazón. Sea un milagro toda tu vida, gloria enjoyada de realidad, y que tus sueños también reciban de un tierno beso de. Que sea para siempre este día feliz. Por el santo aratere vy'aite. Rofestejami bonde ára yvoty ndéve rogueru ko remaitei. Péicha humildemente mante ore roju. Rome'ẽvo ndéve ore maitei. Pe ore mborayhu hesãi ha iporãva ore korasõgui ndéve rogueru. Mil felicidades en tu día dichoso. Mil felicidades en tu día feliz. Mil felicidades es nuestro deseo, con mucho cariño te cantamos así. Mil felicidades en tu día dichoso. Mil felicidades en tu día feliz. Mil felicidades es nuestro deseo, con mucho cariño te cantamos así. Ndéko ha'e hína ore rembiayhu, roguerohorýva pende rekove. Ha upévare kóicha maitei rorýpe mil felicidades ndéve rome'ẽ. Péicha humildemente mante ore roju, rome'ẽvo ndéve ore maitei. Pe ore mborayhu hesãi ha iporãva ore korasõgui ndéve rogueru. Mil felicidades en tu día dichoso. Mil felicidades en tu día feliz. Mil felicidades es nuestro deseo, con mucho cariño te cantamos así. Mil felicidades en tu día dichoso. Mil felicidades en tu día feliz. Mil felicidades es nuestro deseo, con mucho cariño te cantamos así. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos. Che valle peteĩmese hasẽva Paraguáipe, ndavy'avéima ko'ápe ha iko porãrõ jepe, ndatopái ko'ápe che mba'eve che mbovy'áva, hi'ãma este día ára che tapỹime maive. Ahechapáichante mangovy kuarahy'ãme, lo mitã ndie vy'apópe roguapy roterere, arahakuete jave. Upépe ore atypámi, tory ha ñemongetápe rotallapa ojuehe. Ndaipóri Paraguái rekoviarã, che maitei maymave tetãguápe oikóva España ruguáre, Norteamérica, Argentina ha amo huguahuguavére, vokóinte jajotopáta ko'ã ñanase haguépe. ¡Viva el Paraguay! Che valle pete ahase, tahechami aiguetéva, che képe mante oúva, roñe'ẽmi oñondive, apáyramo upe jave, tuichaite adospiráva, che resa katu ikáva, mamo tapikuakeve. Che valle-pe mahase, ahejáta la ahejáva, reíma iñe'ẽkuaáva, che akãme omoingese, apytavéramo che, consecuencia añandúta, che valle-pente ajuhúta, vy'a oĩva guive. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Julio César y los Mágicos de Amor. Che mba'ekuemi piko nde rehe ag̃uise ha'éta. Nahi'ãiete la péicha mba'e la jajohero. Pene mborayhukue ára nde che mba'etéva. nderehe ahecha oñangareko. Ag̃ui rotopa rupi ko ama'ẽmíta ndéma nderehe. Mba'éichaiko ni ajamivéta roguerohory. Nde nde che voty ha nde nde voi che jaratéva. Ko che rekove che aipotami nde nde resãimbyky. Mba'éiko ha'éta pe joja mba'éiko chéve oje'érõ. Oikuaáva entéro la mba'eichaitépa ndéve rohayhu. Pene mborayhu ág̃a chehegui jopytáma oikérõ. Asapymingue oha'emi jeýne che ko rohayhu. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos. Mba'éiko oiméne nde ereko chemopensáma manterei, ndorohechái roko che aho ha añe'ẽva che añorei. Péicha rupi ko che rohero che tortolípe yvotymi, nahi'ãvéima ningo che año nde rehe'ỹ ko che asufri. Che tortolípe chéve g̃uarã, che tortolita chembovy'a. Che libertad ojokovarã kóva voínte amalisia. Che ko hetápema hayhu nimbogua'únte ra'e voi. Porque ko'ág̃a che tortoli che korasõmema oñemoĩ. Reguatamírõ ndaipóri otra reina del oeste nde voi, pene mba'e ko che tortoli ahechapáva manterei. Ha peichaiténte ningo destino che raperãme ra'e omoĩ, ahayhuetéva'erã con cariño péva ko hína che tortoli. Che tortolínte chéve g̃uarã, che tortolita chembovy'a. Che libertad ojokova'erã kóva voínte amalisia. Che ko hendápema hayhu nimbogua'únte ra'e voi. Porque ko'ág̃a che tortoli che korasõmema oñemoĩ. Rehendu hína Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Mamoĩko reho añeporandu pore'ỹ atopávo, aiko quebrantado ndaikuaamivéigui nde rapykuere. Ko'ẽrã ko vecindario entero aporandupáma, ndaipóri oikuaáva rejesecuestra mba'éiko ra'e. Miguel Quintana Vareiro. 24 horas ko che celular areko prendido. Che renói che mirõ teikuaa mba'épa oiko ndehegui. Hetáma sufrí che jopy asy tuve los recuerdos. Será. Mba'éicha piko cierto rejesecuestra che rembiayhumi. Ndaipóri va'ekue chéverõ g̃uarã ñandéicha ojoayhúva, Pero la ojehúva chemomalpenságui ajepreokupa. Cháke ko hetápe mba'e vai oiko ko tetãre, Chéko aikuaase nde rejesecuestraiko térã che cambia. Rejesecuestrarõ nderehe ahundíta rekove entero, Che cambia mba'érõ katu añeha'ãta perdekuaa. Péva reĩ'ã reikuaauka chéve mba'épa ojehúva, Tasẽ de la duda ko che desengaño tove taikuaa. Amanecer Guaraní con Emilio Frutos, un homenaje a la tradición paraguaya. Apu Apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Oiméramo reikove. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Tupã ojapóva ndaiporivaíva aikuaamimíva che amo mba'e. Umíva apytépe la apreferíva ndénte ha'e hína aipotáva che. Kuarahy jasy ndiku ojajaipáva ha taindyguasẽva ñande resape. Rosẽse ha año ñandéve omarkáva pyhare ha ára oiko oikuave'ẽ. Namomba'evéima estrella ni cielo yvoty entero nahyakuãi voi. Oimérõ pecado taha al infierno rohayhu haguére mitãkuñami. Namomba'evéima estrella ni cielo yvoty entero nahyakuãi voi. Oimérõ pecado taha al infierno rohayhu haguére mitãkuñami. Ha heta mba'éko la naturaleza yvy ome'ẽva yvytu ha yvu. Hypárõ ko'ã maramo mba'éta che uhe omboguéta upe nde juru. Ndaipotái la plata, diamante ni oro, ndete la tesoro che rembipota. Avy'aitevene aikórõ nde kere ha ja'e jaiko la jajoayhuha. Asitapaitéma mama iporãva ha chéve umíva nacheinteresái. Tareko'eténte brillante linda che la aipotáva nde resa jajái. Asitapaitéma mama iporãva ha chéve umíva nacheinteresái. Tareko'eténte brillante linda che la aipotáva nde resa jajái. Maiteípa tenduhára che Amanecer rendúva Guaraní cada conduce día. Emilio Frutos, la Péina voz del folclore. posaludamíta ko purahéipe aite. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 4 de la madrugada ha'e 51 minutos. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñane mba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guarani rupive. Ha'e ko'ág̃a péina aikemi jeýta marandu ñemurãme pya'e porã ikatu hag̃uáicha pya'e porã ñahendu jey ñande polka paraguaya ko lunes rehegua. Ani hag̃ua lunero peguereko pene tapỹime, lunero rory porã uvei peguereko hag̃ua ko ore roguerekoháicha tetia'eve péro oime hína penendive Radio Universo FM guive rohenduka peẽme purahéi ñanemba'eteetéva, tapichakuéra peiméva hína ko tetã Paraguái ryepýpe, tetã Paraguái tuichakue javeve ha'e avei tetã ambue rehe. Jaikuaa hína ñande programación oñehendu hína ko arapy tuichakue javeve. Ha'e ko'ág̃a amombe'umíta peẽme ore mbyryñe'ẽ papaha, upéi amombe'úta peẽme hína ore pytyvõharakuéra pya'e porã, ñahendu hag̃ua pya'e porã jey ñande polka ha'eháicha peẽme. Chendive ikatu hag̃uáicha pegueruka pene mensaje normal, pene mensaje WhatsApp guive, ỹrõ katu ipu aja música che renoisérõ che renói hag̃ua avei 0982 75 43 24. Ko'ápe che mba'apoirũ Flaminio-pe pegueruka hag̃ua pende audio 0981 81 81 03. Ha'e pehendu hag̃ua Facebook rupive kóa ko tembiapopy katu peike va'erã pe página Flaminio Frutos DJ Radio TV-pe. O si no peike Emilio Frutos La Voz del Folklore-pe. Ha'e pehendúta hína tapeime peimehágui, tapeime jepepa ra'e amo aramátape. Penembyryñe'ẽ'i guive programación Amanecer Guaraní. Ha'e programación Amanecer Guaraní ñahendu avei hína YouTube guive. Ha'e orepytyvõ hína osẽ hag̃ua ko'ã ko ñe'ẽasãi Pecho Lolo Veterinarias. Oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este-pe, Guataha Fortín, Toledo rembe'yetépe, isucursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che La Reina, Táva del Este, Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei. Imyenondehára hína ñane amigo Julio César Cáceres. Estudio Jurídico Integral, péa katu pene ra'arõ hína Barrio Obrero, Táva del Este-pe guataha Primero de Mayo rembe'yetépe, omyenondéva hína abogado katupyry Doctor Delio Fernández. Distribuidora GR, péa katu ha'éina peteĩ distribuidora ndekakuaapa jepéva jaguerekóva hína ko Alto Paranáme, oguereko ilocal barrio San José, Táva del Este-pe. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Pohãraity FIF katu opyta hína kilómetro 7 Monday Presidente Franco eguataha Mondaýgui 50 metro-mínte kuarahy reike gotyo lado. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Oxy Servi, péa katu oxígeno iporã ibarato arenda tapichakuéra che rendúva, penera'arõ hína área 1 Táva del Este-pe. Guatahakuéra Regimiento 13 Tujutĩ ha'e Los Lapachos rembe'yetépe. Ñangarekopýpe upépe oĩhína 24 hora aja pukukue ñane amigo Emiliano Cáceres. AD Automotores. Péa katu mba'yru guata iporã, ibarato arenda hína tapichakuéra che rendúva. Pépe petopáta hína pende autorã, pende camionetarã, pende camión guasurã umíva oĩmbaite pépe. Ipyahuete avei ojepuru mbykymi va'ekue. Ha oñangareko hína upépe ijára tee voi torypaitépe ñane amigo Atanasio Dávalos. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana, segunda fracción, táva del Este-pe opyta hína namombyryiete opyta hína capilla San Pedro-gui, kuarahy reike gotyo lado-pe colectivo rape yketépe. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite oĩ torypaitépe omomaitei cliente-kuéra maymaitévape programación Amanecer Guaraní guive. Ha'e Panambi Producciones, oguereko ilocal barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe avei, ha'e upe guive jepíntema ohenduka ñande hína ñande polka paraguaya igustokuete, Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guarani rupive. Ko'ã ha'e hína pe ombokatúva ñande programación Amanecer Guarani. Ha oiméramo tapichakuérape eguerekóva ñemuha renda, tembiapo renda upérupi pemoherakuãkaséva, kóa ko programación rupive precio especial oĩ hína peẽme g̃uarã. Ikatu che renói sapy'aite ñañomongeta, péichante ojejatu'úma hese hína ág̃a mepahápentema jajapo arreglo ha ja tranquilo-ma hína. Néi, opyta pende kárgope ko'ág̃a ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya, ñahendu jeyma hína purahéi. Ha upearã jeporekaimíta hína ave tembijerure rehe. Og̃uahẽmimi hína mensaje. Péina ko Edelio Penayo omog̃uahẽ avei hi'audio ko'ápe. Ha'e péva oime'arã amo táva Paraguaýgui al lado térã Minga Guasúpe ha'e oĩ la hóga hína ha'e sapy'ánte avei rejuhu amo táva Paraguay rehe. Oguahẽ mensaje he'i buen día don Emilio, puede pasar la música Che Ñu y Arriero Rova'atã he'i Ángel Benítez. Angelino Benítez Rolón. Ha'e ojekuaave hína Ángel-pe. Ha'e upéi ajeporekami'ẽta ko'ápe hína. Upéi jaikéma hag̃ua ichupe Lutrepe. Og̃uahẽ mensaje avei he'i buen día mi amigo ikatu piko ñahendu itriste la che destino Jerónimo soy estoy tra en mi trabajo he'i. Jerónimo guardia de seguridad ñangarekopýpe oĩhína ojapysaka upekuévo hína programación Amanecer Guaraníre. Néi ha'e péicha og̃uahẽ hína tembijerure mensaje rupive. Ha'e pende audio katu tapichakuérape ogueruka audio ag̃aiterãntema oñembohasáta avei peẽme. Aguyje jo'a jo'a peẽme g̃uarã pene mensáhere ha peimemi haguére avei ndajapysakápe ko ore rembiapomi rehe. Ko'ág̃a péina amboyke jeýma ñe'ẽngatu, ñahendu jeýma hag̃ua ñane retã jeguaka ñande polka paraguaya ñande estiloitépe, programación Amanecer Guarani rupive. Ndéve ha'e che mborayhu jára suerte reími enteroju Neporãmbágui linda trigueña rohenoimíta che lirio ñu Upe guivénte che ñe'ãkuápe ikatúmi kaisã roñongatu Oimere ára che gustoite pero hetũmívo che lirio ñu Añerõmírente vaicha chéve apensa rupi ahendu Erévo chéve sapysaitépe che ko ha'e la nde lirio ñu. Oime voínte la rerekóva ko yvy ári che rembiayhu. Che ág̃apýko remopotĩva ne ryakuãnguépe che lirio ñu. Mba'e ajeno ndarekovéima ndave oimérõ la che rayhu. Topa che vida rambyasy chéne nde jyva ári che lirio ñu. Ajerure ndéve ahakuévo che mba'érãminte ne kuru'ũ. Che rendumínte linda trigueña ndéko ha'e la che lirio ñu. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Aipota che disculpa tañe'ẽmi nendive Rohayhu yma guive hasy peve ko toka Hi'ãva aprovecha ko ocasión otokáva Mbykyhápente ha'éta aipota chembojegusta. Ndeichaguágui che nani, nde arriero rova'atã, nde rehesaipa mama, ne retĩrepa ichugui, reju hag̃ua henondépe, che apuraiterei, hi'ári gente apytépe, rasámapa che po'i. Ndaha'éi nde reháicha che aiporojapo'íva Ejeki'oka mi vida umíva nde repensa Ekirirĩnte va'erã ha eacepta ko ha'éva Jahave amopytũháme jatrata porã hag̃ua. Mba'eichagua mba'e piko nde ejeive ko che kégui, epoi ko che ku'águi, hatã rasa che jopy, ndatopaive nde karia'y, ndeichaite hova atãva, ha'ete ikura'ỹmbáva che ku'áre repoyvy. Ndacheladói ko kuñáre hogueado mbarete. Che mañami aikuaáva aipurupáma hese. Hemby peteĩ tape atanteávo hese. Anohẽ la che platita aikuave'ẽ ichupe. Erahána la nde plata, eofrece otro kuñáme, o si no umi mitãme rejogua ijaorã. Tekove menda retuja, reikóva che tantea, kuña reko che kyvy, ko'ág̃a la rechoka. Rehendu hína Amanecer Guarani con Emilio Frutos. Y triste era ese destino, ha'eichaite ko mundomíme. Vy'arã che rekovemíme mamovetéma ndaiporive. Igustomíva ndajuhuvéi ombohorýva che korasõme. Che mborayhu oiko ñeryrõme che rayhumíva ndatopavéi. Y triste era che destino ha'énte che añeconsolávo. Si ndaikatúi ningo arremediávo che mala suerte ni michĩmi. Ha upéi oiméne oĩ voi chéicha g̃uarã ojehayhu'ỹva. Extrañomígui oikuaa'ỹva reikove. Péro ikatúma ko'ẽrõite ahupyty avei la suerte. Térã ou che piári la muerte ha opytu'u ko che rekove. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Reho piko che yvoty, mba'e piko repensáva? Oimépa nde obligáva ija'e'ỹva che rehe? Ajevéramo resẽ reho ñande rogamígui, térã ndacherayhuvéigui upéva aikuaase. Kuehe ára ningo ñande jaikóva oñoñe'ẽme, kunu'ũ ñemoñe'ẽme ha che miavy'asyry. Aimo'ãgui che yvoty che rayhu añetehápe, péro ág̃a ipahápe apyta nde rehe'ỹ. Apyta ma'ẽ asy iporãva nde yvotytýre, kuehe árape itýre ojokuáremi jakorre. Avy'aite va'ekuemi che upéicha ku jaikovérõ, ani che va'erã ko'ẽrõ ojuehegui jajeive. Péicha chévemi ere che añuã che retũvo, pene ñe'ẽ ahendúvo che korasõ ombohory. Nimbora'e che mbotavy jarepensáma che rejávo, ko'ág̃a aikuaa al cabo ha upéva ambyasy. Nderehe katu rivy mba'evete ndoguapýi, ni rei nderembyasýi reho hag̃ua chehegui. Después que ja viví oñondive heta ára, ñane tapỹime che rejáva nderehe'ỹ che añomi. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Añeporandúva mba'éicha rupípa, la nde rehe'ỹ ndaikatúi aime. Itúva rupi omborayhúnte hína che rape jokóva ndaha'éi mamove. Rohayhuetehágui rohayhuetevéva, chakãgui nde réra ndaipe'akuaái. Ha'éma voi toiko la oikóva che la hese'ỹ ndavy'amo'ãi. Aimo'ã ko che. Che che letradopáma sapy'aiterãicha ha'e nderehe. Ipahápe ág̃a ajepokuaárõ nde ypýpe naimérõ ñaimo'ã rasẽ. Dirección heta ko'ápe ha pépe che umi mba'égui aiko akañy. Mba'ete apéva oje'éma chéve si ndaikósevéima la nderehe'ỹ. Hi'ãnteko chéve mamo ahahápe rohupichapýri ha ñasẽñaha. Ani mba'e ótro che pore'ỹnguépe ou mba'éicha che vy'a rupa. Ha nde reroviérõ mba'evete chéve, Máskeko nde péicha purahéi asy. Hetachu'imi ajapóva ndéve ja ndaikósevéima la nde rehe'ỹ. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Rehendu hína Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Avy'a hesareju che korasõ nahendái, ni michĩmi naimo'ãi péichaju ha rohayhu. Ndéko niko ni reju ha'ete ku che renóiva, Tupãsýme rohenóiva kuñami marangatu. Vy'ápe ko ajejuhu che ypýpe reg̃uahẽvo, pe saludo reme'ẽvo péicha nde reha'emi. Ejána sapy'ami epokomi ko che korasõre, tereñandu pende póre mba'eichaitépa ovy'ami. Upérõ mbeguekatu eñemboja che rendápe, pukavýpe aimehápe che korasõ repokomi. Vy'águi opa che pirĩ nderehe ama'ẽhápe, escapade rehohápe nendive che ahami. Apyta ma'ẽ asymi tapére rehokuévo, ha mombyry rejerévo rehupi che rendepomi. Che aho manterei che reságui rekañynguévo, ha che rendápe og̃uahẽvo upe ne ryakuãnguemi. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Aju ningo ne rendápe, heta rohechaga'úgui, mamove ndavy'avéiva, aimeségui nendive, ha nde ndepy'ahatãva, che mborayhu renegáva, huvitáicha che rerekóva, rogando ne kunu'ũ. Ko'ág̃a ja chekueráima, che rekove ikane'õma, nde rapykuéri aikóvo, el tiempo che ganamba. Oiméramo che rayhúva, che ndahechakuaavéima, nderehe che akãvai. che jokoséta ne ñe'ẽ remohe'ẽva jahechápa ndapytái pero ndagueroviavéima ja chembopochy jepéma nachembotavymovéima ipaha nde recha nde sy. Upévare este día mbopaha che sufrimiento constante fui mi lamento che korasõ reñopũrõ ndehegui che resaráita Dios te digo por siempre ñe'ẽngape he'iháicha ipaha nde recha nde sy. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 5 de la madrugada ha'e 19 minutos. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñane mba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guarani rupive. Ha ko'ág̃a katu aikemi jeýta marandu ñemurãme. Apagami jeýta che deveha tekovekuéra okonfia va'ekue che rembiapórepe ha'e ag̃aite ñahendu jey hag̃ua ñande polka paraguaya. Orepytyvõ hína Pechot Lolo Veterinarias. Guerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Tava del Este-pe, Guataha Fortín, Toledo rembe'yetépe, isucursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che La Reina, Tava del Este, Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha barrio San Alfredo, Tava del Este-pe avei. Ha oguerekopaite hína pohã ha'e alimentokuéra mymbakuérape g̃uarã. Ha oimérõ nde tapicha che rendúva hína reipota ne maskotarã, upépe avei retopáta. Ne rymba'ípe g̃uarã katu oguerekopaite oga'i, ao, tupa, jaula ha'e accesoriokuéra opaiteichagua avei. Upépe avei ojejapo hína baño ha peluquería. Ojapo ha'ekuéra retiro ha entrega a domicilio michĩra ymi pirapirérente voi. Ñangarekopýpe oĩhína ijaratee voi pe local central-pe ñane amigo Julio César Cáceres tekove hory añetetéva ha'e ohayhúva ñane música paraguaya. Imbyryñe'ẽva paha 0973 88 33 61. Estudio Jurídico Integral katu Doctor Delio Fernández omyenondéva Penera'arõ Barrio Obrero Tava del Este peguataha Primero de Mayo rembe'yetépe Doctor Delio Fernández oavri iñoficina rokẽ las 6 pyharevéramo. Péakue ikatu hag̃uáicha rehokuévo nde trabajohápe eg̃uahẽ eñomongeta hendive nde gustoitépe ha upéi rehóma hag̃ua emba'apo tranquilamente jepy'apyve'ỹetérema. Eñe'ẽkuaa hendive sobre asuntos civiles, sucesiones, problema de tierra, disolución conyugal, divorcio umívare. Ojapo avei exclusión del cónyuges del hogar en 24 horas, asuntos penales, laborales, de la niñez y adolescencia. Deber alimentario, violencia familiar ha upéi taha'e ha'éva problema tatuicha tuichaháicha avei Doctor Delio Fernández osolucionambaitéta peẽme sapy'aitépe ha oimehaichaite, oime'aĩa akuota'i. Hendive ndaipóri oĩna problema. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 504 382. Distribuidora GR katu ha'éina mosarambihára tuichavéva jaguerekóva hína ko Alto Paranáme, oguerekói local barrio San José, Tava del Este-pe. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Producto Villa Bonita iporãitemína tapichakuéra. Ombohyru ha'ekuéra condimento-kuéra opaiteichagua. Ombohyru avei hi'upyrãva en grano-va. Ha'éva hína véicha kumanda, batif, hechão, arroz, locro, locrillo, pichinga'ikuéra upéi katu opaichagua iku'ápe hesa guive. Ombohyru avei ka'a de 100, 200, 300, 400 gramos, 2 kilos ha 4 kilova, ha'e producto de limpieza. Péva katu hyakuã asy ambue ha'e hyjúi opaite peve. Iporãitemi avei ha ndahepýi. Ha upéi oguerekopaite opaiteichagua temikotevẽpy remoĩva'erã guive nde tapicha che rendúva hína ne ñemuha rendápe. Oiméramo reguereko despensa térã almacén ha rembotuichaseve hína, ỹrõ katu remohendaguepeguase hína pe revendemi va'ekue, aníke nde resaraitei, ejesurti hag̃ua distribuidora GR-gui. Upégui ejesurtírõ, hetaiteve pirapire hembýta ndéve ha nde ka'avoitevéta avei. Oguereko hína peteĩ vendedor oñembojáva péicha ñemuha renda rupi ojapo pedido, upévape nde ejapokuaa hína ne rembijerure con toda confianza. Pohã raity FIF katu ha'éna peteĩ farmacia natural nde kakuaapa jepéva, opytáva hína kilómetro 7 Monday Presidente Franco eguataha Mondaýgui 50 metro mínte opyta hína kuarahy reike gotyo lado. Upépe oĩmbaite hína la pohã natural ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Oguerekopa avei hína péicha condimento-kuéra opaiteichagua. Oguereko hína oñembohyrupyre ko'ã ko'ã mba'e ha'e avei suéltova. Ikatu rejogua hína upégui evende jeyva'erã por kilo térã por arroba. Oguerekopa voi hína avei la ule'i, cartón umíva emboja hag̃ua umíva oguerekopa ha'e. Katu hag̃uáicha rembojántema hese ha jaretutúma heseve barrio-háre embyaty pirapire. Heta ganancia reguerekóta hína pégui egueraháramo revende jey va'erã. Oguerekopa avei hína vecha jaravekuéra, pomadakuéra opaiteichagua mba'asýpe g̃uarã ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe Ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Oxi-servi katu ha'éina oxígeno iporãvéva ha ibaratovéva renda tapichakuéra che rendúva, péva pene ra'arõ hína Área 1 Táva del Este-pe. Guatahakuéra Regimientos 13 Tujutĩ ha Los Lapachos rembe'yetépe. Upépe oĩmbaite hína la oxígeno-kuérape ojepurúva hospital-háre oguereko hína péicha industrial-va retolda hag̃ua che angirũ ha'e avei remboaju hag̃ua nde pakova. Umi oguerekopaite hína oxiservi, oguereko avei hína pe matajuego-kuéra opaichagua medida, ha'e oguereko avei mamómetro-kuéra, mascarilla-kuéra, ha upéi opaichagua oxígeno veipurupýva guive. Ha ha'e jey peẽme, tuichaitemi baratove hína pépe ambue hendapeguágui. Ñangarekopýpe katu oĩna 24 hora aja pukukue ñane amigo Emiliano Cáceres. Imbyryñe'ẽ papaha 0985 67 26 54. AD Automotores. Pépe katu che angirũ añemboja va'erã reipotáramo hína ne mba'yruguatarã, reipotárõ nde autorã umi auto jarýi retopáta hína upépe umi ni isy opoko'ỹva gueteri hese che angirũ ha'éma nde ipahuetéva jaguaretepy poréicha oguerekopa avei hína péicha ojepurumbykými va'ekue umíva reipotáramo usado umíva umíva oĩmbaite pépe oguereko hína camioneta, camión tuicháva. Ha oguereko hína pe marca Mitsubishi, Nissan ha'e Toyota. Ha'éma nde ipyahuetéva avei ojepuru mbykymi va'ekue ha pe reipuru mbykymi va'ekue nde ikatu avei regueraha reentrega hína pépe ha regueru umi ipyahuetéva. Cuota nandeforsamo'ãi voi pépe cuota especial-etépe reguerúta hína ndepu'akami hag̃uáicha nde voi ha'e ha'ekuéra ome'ẽta ndéve. Naneproblemamo'ãi hína upe águi lado. Rejuhúta hína upépe umi equipaoite tákyva che angirũ. Oguerekopa hína becha MP3, entrada de USB, alarma, llanta deportiva, polarizado ha'e accesorio-kuéra katu opaiteichaguántema voi. Ñangarekopýpe upépe oĩ hína ijára tee voi torypaitépe ñane amigo Atanasio Dávalos. Imbyry ñe'ẽ papaha katu 0973 850 591. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana segunda fracción táva del Este pe penera'arõ Namombyryiete opyta hína Capilla San Pedro-gui kuarahy reike gotyo. Pe colectivo rape yketépe oikuare'ẽva hína maymaitéva tekovekuérape ventaja ha'e buena atención, oĩmbaiteha hína kuñakarai che rendúva ne remikotevẽ nde rogapýpe reipuru va'erã. Pe artículos de primera necesidad ja'éva ichupe ambue ñe'ẽme, ñamindu'urãkuéra opaiteichagua ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Oguerekopa hína vecha vaka ro'o, kure ro'o, ryguasu, pe muslo kuéra umi oĩmbaite upépe puchéro jarýi. Oguereko avei hína péicha carne molida ha carnaza de primera ite tákyva. Avei oguereko hína kure ñandy avati ku'i aramirõ, kesu paraguaiete ryguasu rupi'a katu amil'ígui ajaohóma hína. Ha'e upéicha avei retopáta hína upépe kuñakarai gas ipohýi porãva repytu'u hag̃ua gas carga kamantégui. Tembipurukuéra katu pe sección bazar-pe oguerekopaite hína cubierto-kuéra opaiteichagua. Artículos para regalo, perfume, desodorante-kuéra, mitãkuérape g̃uarã, juguete, útiles escolares ha imondepyrã. Ropa interior katu opavave tapichakuérape g̃uarã oĩmbaite pépe la chulukuéra avei. Oguereko avei hína pýre g̃uarã zapatilla, champion, alpargata, pantufla-kuéra umi oĩmbaite, chaquita en oferta katu oĩ hína kuñataĩ ha'e kuñakaraikuérape g̃uarãva. Ha upéi oguerekopa hína la producto de limpieza Villa Bonita, ka'a Villa Bonita-pe, ka'a ipremio umi oĩmbaite pépe ha upéi opaichagua producto-ntema voi. Oguerekopa avei taguato resay, vino, cerveza, gaseosa, cigarrillo, golosina-kuéra ha upéi katu ejerure, ejeruréa. Péango Ramos Generales voi hína hepýva añoiténte oĩngo upépe ndapetopamo'ãiva. Upe añoite upépe prohibido terminantemente oñevende. Oñangareko ijarakueraite voi torypaitépe ha omomaitei cliente-kuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha Panambi Producciones ohenduka jeýtama ñande ñande polka paraguaya. Eguerekóva avei local barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe. Ko'ã ha'e hína pe ombokatúva ñande programación Amanecer Guarani. Ha'e ñane amigo, pe hague ñane renduhára hína José López, táva Paraguay guive. Ha'e peteĩ hospital-pe omba'apo hína ha'e ojapysaka kua ko tembiapóre ha ojerure ñande Flaminio umi música igusto porãva peteĩ ohenduse ha'e especialmente chupe g̃uarãite. Ág̃a ñahendukami chupe tenonderãite ág̃a pe purahéi porque ág̃aite ohóta hína Itapỹi otro lado barrio pe tekoha San Antonio-pe oĩ la hóga he'i ha'e ág̃aite herãntema ohóta hína he'i. Omba'apo hína hospital-pe, péva a lo mejor nende colega mba'e hína Flaminio. Licenciado médico, pohãnohára. Néi, ha ko'ápe katu ajeporeka'imíta hína tembijerure rehe oimérõ g̃uarã og̃uahẽ jey ra'e. Og̃uahẽ mensaje, buen día, ayer cumpleaños de Camila, dedicarle una música Che muñequita de oro he'i. Esa su música, saludable. Felicidades también, he'i. Vy'apavẽ mante Camila-pe g̃uarã. Camila kuehe omboty peteĩ ro'yhove ra'e ha'e isy ña Zulma Espíndola hesarái ra'e kuehe. Upe sábado ñamomaitei rangue chupe ha'e ha'e mave ndoikói. Nunca es muy tarde he'i iñe'ẽkuaáva. Heta vy'apavẽ ndéve g̃uarã Camila rembotýre peteĩ ro'yhove ha'e ápe péina nde sy nemomaitei ha'e rojokuáita nde rérape purahéi ro'évo nde jo'a jo'a felicidades mante. Avei ko'ápe og̃uahẽ hína mensaje. Mensaje de texto og̃uahẽva. Buenos días, don Emilio y Flaminio. Saludos desde España, Vigo. Le deseo muchos éxitos en tu vida y en tu programa. Y sigue adelante, que los bendiga siempre. Y quiero escuchar la música despedida Mara'e. Gracias. Opáma ñemosĩsĩ. Francis Hacha. Tetã España guive. Aguyje ndéve Francis. Avei og̃uahẽ hína pe audio ag̃aite ña ñahendúta audio og̃uahẽ jey va'ekue ko'ápe ha'e. Néi, ko'ág̃a ñahendútama purahéi. Purahéi rory porãma ndive ñanembyetia'e ha'e péicha lunes jave katu umi ipirevaitõva hína tia'epaite avei. Ha'e ja ñapu'ãma hína ko'ág̃a ja ko'ẽmbátama hína tapichakuéra oiméramo pe peipeju gueteri hína bigote ja peje'eháma upéva ha'e pepo pepu'ã ja oñapu'ã péicha oñoiténte voi o si no ñañembopijýramo jake jey jake ko'ẽmba vove ndaijutovéima. Néi, Camila-pe g̃uarã peteĩ purahéi chemba'éva péina isarambíma yvytupepóre. Hoy por ser tu cumpleaños, yo te envío mi saludo, con el cual yo te auguro inmensa felicidad. Tupã nderovasa, ko nde ára og̃uahẽvo, nde rapemi ohesapévo, tomimive umi mbyja. Resedáta ipotypa, un año paremotýre, ojerokypa ipotýre, panambi amainumby. Chéicha ndeguerohory, omomorã esa suerte, reju hague kógapére, rembojegua vorapy. Por eso yo te saludo al llegar tu cumpleaños. Dios quiera todos los años que goces dicha y amor. Hory che korasõ, nderehe chemandu'ávo, nde rekove amomorávo, ko versomi ajapo. Guyramimi ojaitypo, nde rógagui ag̃uieténte, hi'águi ipurahéipe cada día nde saluda. Renase techapyrã ko yvy ári eternamente, oĩvéva korapýpe ahendu ne pondera. Despedida mara'e ku sábado pytũmby. Che añuã ha che retũvo eréva yvotymi. Sapy'ánte ojuehegui jaháramo otro lado. Ja'ékena japytávo opáma ñemochichĩ. Nahi'ãiva'ekue voi jajueja ñande la péicha. Ñande la ñane promesa ndapeichavarãiva'ekue. Ereva'ekue ymave dulce palabra che ama. Purahéirõ ajapopáma toikuaa enteroite. Akokuehe ipahaite ajokuái peteĩ carta. Ndaipotáinte jepiguáicha che causa remongu'i. Aipota repensami releévo mi querida, che hague apyta reíva ha opáma ñemochichĩ. Emilio Frutos y los Auténticos. Che vai ha che tujáma, pero nachevaipái, bolsillo pegua ndofaltái ha upéva chemoporã. Tovacha'i oipysopa, chemoporãiterei, chemomitã jeymi la pirapirérõ mitã. Ko mitã okargarsete oñemboja jeyma boca rendýgui, Celestino Leguizamón ha Ñaménchi katu ja ojerokýma hína. Don Julano ma voi oiko chehegui pahápe, ojapo pirapire lekajágui mitãrusu. Porque umi tekyrusu oikeva'erã facultad-pe, peluquería farrahápe ha oipota la viru. Ijatypaite ñande farrahápe ñane amigokuéra Benicio Fruto, Virgilio Méndez, Pedro Ramos, Silvio Aguilar, Julio César Cáceres, Doctor Delio Fernández ha Francisco Alarcón avei hendivekuéra. Ipirupa la teju opaite rupíma ko'ág̃a pe ivirúva iporãmba la oĩrõ pirapire. Itujáva ipyahupaite la oĩrõ ipojeráva mensualidad repyrã, transporte ha opa mba'e. Na'ápe Alcides ha Flaminio Fruto katu jagata ñepyrũma hína vaso pegua hendivekuéra Felicia Núñez, Gloria Villalba ha Barcelona-gui katu oñemboja oúvo Eva Frutos ha Javier Cabrera. Ha che katu che vai, pero che plata heta, amoñe'ẽ umi kuña oĩvéva yvoty. Ovy'apa umi peky herakuéra ahenóivo, upéichape che ñuhãme aitypa umi peky. morãmby porãgui rekuguipáva che rohayhúgui roipotáva che irũrã teete umi nde resa ha ne rembe mborayhu omoheñóiva nendivénte aikoséva che mano og̃uahẽ meve. Nendivénte añetete aikoséva kuarapýpe Joavi'u ha kunu'ũme tovy'a ñande rekove Ndéve upévare ha'e la mborayhu reikuaa Che mbojerove ikatu ndéve péicha jerure. Che yvoty momorãmby ndéve péicha rohenóiva Rohecha guive ha'ára nde porãgui añetete Che rayhúmina ndave aikove aja ko yvy ári Upe vy'a jyva ári jaiko hag̃ua oñondive. Péva mitã jerure ikatúramo che áma Nendive ko jahi'ãva aimemi che yvoty Ndéve upévare ha'e jey che rayhu jaipotaitéva Che irũrã roipotaitéva che yvoty momorãmby. Amanecer Guaraní. Contactos a WhatsApp 0981 81 8103. Ahendu hína don Emilio. Sí, aháta añemongeta hag̃ua, aháta hag̃ua la che che ha ha igustoiterei ahendu, che gustoite voi. Héẽ, oimérõ che grabación rerekónte ha nde ikatu hag̃ua la ñambopumi che Jiménez Salcedo-re mba'e. Oimérõ anteve ko embopu va'ekue. Ha upéva la. Che ag̃aite motoka puraheimi ajapo Che muñequita de oro romoñe'ẽmi hag̃ua Ne porã remimbipa ndegrasiadaitereíko Ndareíriko de vicio rohayhu mitãkuña. Che muñequita de oro, sos tesoro de mi vida, mi estrella preferida, ku quebranto meja, de belleza se encanta, opaite che mopirĩva, che rayhúrõ decidíma nde ha'e che jararã. Che korasõ mbytetégui arohory ne hermosura Ha la chéicha nde rayhúva ndaipórichéne voi Kuña paraguayami nde juky revisiopáva La más linda soberana roipota che irũrami. Amanecer Guaraní. Emilio Frutos, la voz del folclore. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñanemba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guarani rupive. Ha ko'ág̃a péina ambohasamíta tembijerure og̃uahẽ jey va'ekue avei che pópe, he'i hola amigo ñahendúpy ijykepeguánte ñande. De Derly Gerardo soy Cristian de comunidad Yryapu. Gracias. Tetã Argentina guive. Ha ko'ág̃a péina ore roje'óitama. Maiteimi avei ña María Paula-pe ojapysaka hína ha'e amo otro lado ko'ã ko tembiapóre avei. Ha'e ko'a peve ore rembiapo ko'a ko ára pegua ko'ẽramo las cuatro ko'ẽju javete ñaimembaite jeýta oñondivekuéra. Ñande Ru Tupã ha isy oipotáma guive. Japyta upéicha aipóramo. Chemborretiráma blanca cabellera pe amoñe'ẽtévami che mokẽmby. Jepe ambyasy mba'e ha'evéta ndajeko poeta ndohaihúi nde sy. Poeta che áma nemoñe'ẽmbáta purahéipe reikóta oparupiete. Ohendúta gente opa oĩvéva aikóta nde réra che amoñe'ẽ. Neñañara'e blanca cabellera ko'águi ahekáta morena haite. Péva sa'ive oiméta la ijára, pe ijára hetáva che mohẽmbyete. Poeta haguére che añemohemby ovy'a nde sy péicha javisa. Cuento me'ẽha heta karia'y ndohaihúi nde sy verso apoha. Lulimar. Che comprendérõ ñañontendéta ndaipóri chéne problemarã. La jajuehúramo añetehápe ñañeha'ã jaikokuaa. Che ko areko la che compromiso itenondeva'erã katuete. Anivemína la nde cerrado si ijykepeguánte ñande. Sinceramente ha'éta ndéve rohayhuha avei che ave. Péicha jaikorõ pe heta vece ñane paciencia va'erã ojuehe. Nderejapoirõ che gustaháicha che complikáta ko'ẽrõite. Jajepillarõ ko ivaivéta japerdepáta mbohapyve. Eaceptarõ che condición avy'aitene che amormi. Ndaperdeséiko la ne cariño jepe arekóma la che irũmi. Ñemihaitépe cada otocante ojopohéi javy'akuaa. Porque ñandéko ijykepeguánte ha ndovaleiko jaabusa. Upéicha rupi ascribíta ãicha nañekonsoláipa michĩrãpe. Ha'ete voínte jahechavaitéva ñarekórõ hína jahejava'ekue. Che osucede upéva ko'ág̃a ha la consecuencia asufríma che. Hi'ãmínte chéve ndavei lo mismo añe en el olvido mba'e reja. Aipota pensar, o sea pensaháicha itriste la péicha ere nde avei. Reíma che renoika ja ndaikatumo'ãvéima. Ndaha'éi por si la pena jajúva jajoperde. Marã piko raka'e recrea chéve problema. Ja chembopochy jepéma ja ndahavéima ko che. Ja chembopochy jepéma ja ndahavéima ko che. Marã piko ahavéta ne kunu'ũmi reka. Reíngo jajapurã ipuku ningo el tiempo. Iporãnte ha contento aheka nde rekovia. Ikatu ningo atopa che mborayhu jarã. Ikatu ningo atopa che mborayhu jarã. Ymami ñande jaiko ku añetéramo guáicha. Che rereko ku mitãicha ha upe reju nde pochy. Pe mborayhúngo ojoapy oso rire jahasy. Ko'ág̃a che mbopochýma reíma che renoika. Ko'ág̃a che mbopochýma reíma che renoika. Rohayhúgui ñemimi hetaitéma asufríva. Márõ ndaikatúiva ndéve amombe'umi. Aikontarõ kirirĩ che añónte aikuaáva. Péicha che ojepasáva che mitãvégui ndehegui. nde CD purahéi ajevalévo. Nde apysápe amog̃uahẽvo rohayhu ha añetete. Repensa aipotaite pyhare reñerõnguévo. Ha upégui ko'ẽrõ chevete reresolve. Che rayhúta pandave ko che rohayhuháicha. Roguerekóne ku mitãicha che jyva ári ndéve che. Ikatúne upe rire ogueko che sufrimiento. Ha nendive todo el tiempo tove péicha taikove. Avy'aite ne pachave nde avei che rayhúrõ. Ndaipukuichéne ñembojoajúrõ upe ñande rekove. Ojuehéta jaikove ko yvy ári ikatúrõ. Mokõivéva jajoayhúrõ upe ñamano meve. Ndaperdéi con la esperanza jepevérõ ko asufríva. Si ava parte de la vida he'iháicha ko ñe'ẽ. Chéngo oiméne anase entre los signos más buenos. Ajeve ko nde'iséirõ apukánte chejehe. La suerte ko ndahi'órai og̃uahẽ cualquier momento. Chéngo upévare contento ko yvy ári ág̃a aikove. Iñañávapengo asẽ ndaha'éi ndaiporavóigui. Más que la suerte ndaipóri ja'éramo iporãve. Ndaperdéi con la esperanza si entero cheichaguarénte. Alguno de repente pya'e oñecambia. Che ko upéicha deseágui aikónte tranquilamente. Si ág̃a nde he'iséne jajuhu la che irũrã. Ndovaléi jajekeha ñande vídagui avavéva, ko yvy ári jaikovéva vy'ápeke jaikopa. Enterovéva jaikuaa mbykyha la ñande vida. Oimérõ jafallamíva kena ñañoperdona. Jaikovéva ojoapytépe Jajuechárõ tekotevẽpe oñohendápe jaja Ñande po ñambohasa py'aporã añetépe Ani ko'ẽ ambuépe ojupe jahekyipa. Ñandejára ohechapa jajapórõ iporãva, Ha'e omyengoviapáva, ha'e nda'ijojahái. Avei naneabandonái ni un segundo mba'eve ára. Ipoguýpe jaikopáva che upévare ndajekejái. Peẽ ave ndaipotái pejekeha mba'eve ára, ni ñande apytépe iñañáva oĩ araka'eve. Che ñe'ẽ aipotaite pehendu enterovéva, ha'eháicha hi'ãitéva jaikópa oñondive. Che ruvitami ryakuã porãitéva mamópa oiméva nde rekovemi. Vy'a'ỹ jahéi che juka potáma ko ne pore'ỹme che ruvitami. Guyrami maymáva ko'ápe ha pépe mamópa oime he'i pe ñe'ẽ. Che rupi rupi mba'e mbyasýpe nde nereimevéigui upe che ndive. Che rupi rupi mba'e mbyasýpe nde nereimevéigui upe che ndive. Yma ñasaindy ñande resapéva ha estrella mimíre kurombojoja. Ha Tupãsy ándape che romoĩva nde róva iñesũva roadora hag̃ua. Ha upégui ñasẽva ku torypaitépe mborayhu umíva ág̃a itapere. Che ruvitami ipotykurúva mamópa che jára reho raka'e. Che ruvitami ipotykurúva mamópa che jára reho raka'e. Resay sapy ha nde tyvyta mborayhu ykuáva hovyũ asy. Che po mokõivépe ajára hayhúva ambogue hag̃ua korasõ kangy. Ha ág̃a aréma ndorohechavéiva mamópa reiméva che ruvitami. Upanambimícha rohecha hecháva nendive aimeségui che ruvitami. Upanambimícha rohecha hecháva nendive aimeségui che ruvitami. Asẽma che gustahápe ko'ág̃a ñandéma jajoprováta Ha ikatúva ñañoaguantáta ñandére gusto ojupe Si ñande suértegui ojoehe ko'ág̃a. Ko'ág̃a péicha jajecháma Jave lo mismo erekuáma Nderayhuhápe resẽ hague Jave lo mismo erekuáma Nderayhuhápe resẽ hague. Flaminio Frutos, DJ. Ñane irũrã peñekoñasẽnte ko'ág̃a ha'éko jaharoviáma Porque ñande ningo japytáma eternamente oñondive Che gustahápe ningo asẽ marã voípa la anegáta Mba'éiko che aha'arõvéta si che irũrãme ningo asẽ Mba'éiko che aha'arõvéta si che irũrãme ningo asẽ. Che ja ha'éma va'ekue voi primero itaikuja jotopárõ Hasýpe ág̃a péina al cabo che gustahápe aju asẽ Pya'e voi ko ñañotende ndaipóri tiempo ñademorávo Ñaiméma ág̃a asegurado tranquilamente oñondive Ñaiméma ág̃a asegurado tranquilamente oñondive. Vyrorei va'ekue chéve upe che rejavo Rireimi piko che upéva narõguasýi Ha upe guivénte mbeguekatúpe pe amo ipahávo Che korasõ reja oguapýma ne pore'ỹ Ha upe guivénte mbeguekatúpe pe amo ipahávo Che korasõ reja oguapýma ne pore'ỹ. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Che antendeháicha ko ndaha'éi aipo'aka vaígui Ahekamínte pe jahasáva ko ñondive Jajoayhuetégui ningo umíva noĩvaíri Chupevarãma ko yvy ári jajuva'ekue Jajoayhuetégui ningo umíva noĩvaíri Chupevarãma ko yvy.